Политех! Политех! ЧПК! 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 Ӑмӑрту пуҫланман пулин те стартра хӗрӳ тупӑшу пырать. Тӑван пӗлӳ ҫурчӗн кӗске ячӗ кашнине вӑй-хӑват парасса, чуна хавхалантарасса шанаҫҫӗ унта ӑс пухакансем. Вӗренекенсем, аслӑ ӑрурисем, тӗрлӗ ӗҫре вӑй хуракансем, спортсменсем. Наци кросӗ – спорт уявӗ, яланхиллех пурне те пӗрлештерчӗ. Спортпа туслӑ пулни пурнӑҫ йӗркине те, ӗҫ-хӗл шайне те витӗм кӳрет. Ҫак шухӑшпа чупӑва тухнӑ кашни ҫын килӗшет. Спортпа туслӑ пулмалла. Мӗншӗн туслӑ пулмалла? Лайӑх пулма, хӑвӑртрах чупма и нумайрах пурӑнма. Спортпа туслӑ пулсан сывлӑх ҫирӗп пулать. Манӑн спорт сывлӑх. Ҫынсем ан чирлеччӗр. Кам спортпа заниматься тӑвать, вӑл чирлемест те. Питӗ пысӑк уяв маншӑн вӑл. Хам легкой атлетикӑпа заниматься та с 1957 года. Питӗ лайӑх, пурне те сӗнетӗп, спортсменсем пулмасассӑн та спорт та явӑҫтарас пулать. Спорт маншӑн пурнӑҫ. Ҫавӑнпа эпир спортпа заниматься туса хамӑра хамӑр хавхалантарса малалла пурӑнмалӑх ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ, кӑмӑлсем пулаҫҫӗ. Наци кросӗ ӑмӑрту чи массӑллӑ спорт уявӗсенчен пӗри. 2004-мӗш ҫултанпа йӗркелекен ӑмӑртӑва республикӑра пурӑнакансем хастар хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре 16 вырӑнта старт пачӗҫ. Чупӑва 18 пине яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Тӗп ӑмӑрту Шупашкарти Мускав ҫыранӗ хӗрринче иртрӗ. Пухӑннисем старта ушкӑнсемпе тухрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе кӑҫал 10 районпа хулара наци кросне ирттермен. Шупашкарта та чупакансем ытти ҫулхипе танлаштарсан чылай сахалрах пухӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.